Oke teman-teman, jadi seperti biasa ya, hari ini kita akan bersihin kerak mesin kayak gini ya, kerak-kerak kuning dan juga noda oli membandel kayak gini pakai Cloud Protection Engine Degreaser yang pastinya adalah solusi untuk membersihkan kasus-kasus kayak gini nih, kasus-kasus kerak-kerak oli dan juga kerak-kerak kuning yang membandel tuh, bisa dilihat sendiri kan gimana hasilnya. Dan ini juga nggak nyebabin karat, apalagi bikin mesin motor kalian jadi berjamur dengan pengaplikasian yang tepat. Buat kalian yang minat bisa langsung cek keranjang kuning.